Oğlumla Gökçe'nin nikahını kıymak isterim. Doğru dersin Korkut Bey'im. Onu şehit vermek gönlümüze kor düşürmüştür. Acımız büyüktür. Lakin senin de dediğin gibi hayat kaldığı yerden devam eder. Tez vakitte evlatlarımızın nikahını kıyalım. Kolay gelsin hatunlar. Kolay gelsin. Karnın burnunda ne edersin böyle Halime Sultan? 3 parça bir şey vardı Ertuğrul Bey'im, onları yıkadım. Hem şehzade kızı gibi görme beni, ben obanın kızıyım. Her gün karnında daha mert, daha yiğit, daha güçlü bir delikanlı olacağım diye çırpınır durur. İçimde kızılca bir kıyamet var Ertuğrul. Bırakın dünyayı fethedeceğim diye çırpınır durur. Ya kız olursa? Kız olursa da o vakit anam gibi zeki, anam gibi güzel, anam gibi yiğit bir kız olacağım diye çırpınır durur. Seninle bu dağlarda at koşturduğunu görür gibiyim Ertuğrul. Erzurum'dan Ahlat'a, Diyarbakır'dan Alayi'ye kadar. Engür'den Söğüt'e belki. Engür'ü mü? Bahar gelip dallar çiçek açar açmaz yola koyulacağız Halime Sultan. Nereye Ertuğrul? Oğlumuz Bizans hududunda at koşturacak. Haymi anamla Gündoğdu Bey'imle konuştun mu? Henüz değil. Ertuğrul daha başımız yeni beladan kurtuldu. Sulha ermişken yeni bir derde gitmek demek bu. Onlar ne der bu işe? Vakti gelince göreceğiz. Lakin tek bildiğim çocuğumuz doğar doğmaz yola koyulacağımızdır. Sen nereye biz oraya Ertuğrul. Bilesin ki artık 3 kişiyiz. Korkut'un avradı Duru'nun çizmem kadar büyük, engerek kadar zehirli dilini bu zehirle susturdu. Şimdi aynı otağda kocası olacak o ihtiyarın yüreğini de yine aynı zehirle çürüteceğim. Senden çok şey istedim Aytalın. Lakin en ağırı da Korkut'un avradı olmanı istememdi. O ihtiyarın kokusu er geç üzerimden gidecektir. Lakin senin uç beyliğin her daim Oğuz'a kutup olacaktır. Tuğtekin gerdek çadırında Gökçe ile oynaşırken babası olacak o ihtiyar da son nefesini verecek. Düğün gecesi Korkut'un öldüğü, senin doğduğun gece olacak ağabey. Senin hakkını nasıl ödeyeceğim ben Aytalın? Müsaadenle ağabey. Otağda yapılacak işlerim var.